puis 2 Corona. Tu fous le monde depuis le tarmac des existences comme un fou tragique avec tes pieds des dinosaures. Tu foules les plaies des jours résignés et les blessures des nuits glauques. Sur le sable des amours assassinés, tu décapites sans merci les mots inscrits sur les tablettes de bois et sur la blouse du médecin pour te donner bonne conscience. Tu te balades d'un corps à l'autre sans derrière regarder les souffrances de la terre. Tu fauches comme un cynique gladiateur des vies en essence, des vies en poissons dans le calme olympien de l'espace. La planète est inconsolable depuis que tu flottes sur Rouen. Rouen qui pleure, sans fin ses martyrs tombés dans le crématorium. Folle trompe, douce cadence. Sous les velours de l'accueil fictif, les cris chuchotent à l'oreille les vérités d'une nuit avortée. La terre bouge et s'abreuve de l'humeur, vêtue de malice qui s'identifie aux vérités. Quelque part, au bout de l'absurde, les baisers ont la gueule de fusil. La guerre est une mode. L'amour y passe dans une forêt d'ébène, ivre de potions en sorcelaise, pour bander les frontières miraculeuses où le képi et le turban en ont dans la foi du diable. Oui, il est 0 heure sur le monde et la peur s'invite dans la ville. Pense aux femmes sevrées de leur amour et de Corona, des femmes qui ne dorment plus, aux enfants sans âge qui attendent demain. Pense aux vieillards sans le sou, sans la pitance, aux sans-abri qui déambulent dans l'instant. Pense aux opulents qui ne savent quoi faire de leur dollar. L'amour manque autant. Moi, je pense à l'apprenant à mal vivre, au marginal à mal d'avenir. Je pense aux diplômés qui naviguent dans l'incertain. Je pense et je regarde et pleure le corps qu'on incinère. Qu'on incinère dans les immenses brasiers du temps, puis se meurt dans les silences malodorants de l'infini. Corona. Si seulement tu pouvais un instant saisir la vie au robot, regarder des confinés résignés à devoir prendre leur mal patience comme des reclus solitaires. J'observe malgré moi dans les jardins, depuis les gradins clos de ma douleur, le combat contre la mort du nourrisson, confiné entre le bras de sa mère et le sang. La vie factice placard. Ici, l'appel est payant. Seul le palais ne paye pas. Nous sommes à terre sacrée. Les bouches n'ont plus d'écho. La parole est tarifiée. Le palais ne brûle plus. Lui, la parole se faufile pour sa liberté et n'est accueilli nulle part. Les fleurs humectent la boule d'escampette entre les poubelles pleines de paroles défectueuses et de rires dénudés de glace. Nous reprendrons tout. La nuit rapisse mes rêves, chauds embrasés de finition, sans pistes étendues de trésors. Je ne peux m'arrêter au vu de l'arc-en-ciel pour cueillir avec mes craintes terrassées l'étincelle policière. D'autres, dans d'autres villes, cherchent le vent pour cadenasser sous les verrous de l'impasse. Les chants entonnés se ressemblent et fuient la friche molle pour la pêche, comme des nez de ma naissance. Hélas, nos hommes se fermentent dans le rêve échoué du lendemain. D'autres, dans d'autres villes, cherchent le vent en bout. J'avais parlé du haut des cimes, cadre de mes vérités sérinées, puisque les fantaisies s'élargissent et se rangent paisibles dans les méandres de la parole habillée en pantin.
Je tape sur la table, cette table que je cherche à taper, où aucun bruit n'interpelle les oreilles fermées pour laisser. Et mon sang crie, lentement se déchire, bondit, se brise et s'ouvre pour accueillir le plus beau chant des ans. J'atteste sur les bois des fleurs que je suis la parole infinie. Le juge m'a fermé l'œil avec ses belles ténèbres aux senteurs égoliennes, mais j'atteste debout sur l'épiderme du soleil que je sais dérouler sur chaque lambeau du temps les paroles de l'infini. J'atteste par le son giclant sur les aurores du printemps. Je suis un poème sur les tours célestes et je suis la racine de chaque parole. Mais il me faut dépoussiérer chaque mot qui dort dans les mallettes scellées avant de déposer mon manuscrit dans les bras des vagues en furie. Et j'écris sur la mer. Oui, j'écris sur la mer et sur le sable cramé de mon enfance. Gate Maboula. Je suis la vague rebelle des mots nés dans le ventre du ressac. Et c'est fou. C'est fou d'écrire et sceller sur nos bouches de foudre des braises de cendre aux femmes. Parler, c'est vivre. Et je veux vivre. J'ai mes racines dans le registre des citoyens du siècle et mes ailes pour me déposer vers la lumière. Et j'ai promis au juge de parler à haute voix, de remonter le cours des mots oubliés dans le lexique des saints. Je demande la parole pour déchirer le mur du silence. Voici mon sang 1000 fois revisité par le chant des troubadours, et voici la plus ardente moulée dans la forge de mes entrailles. Voici mes cendres. Aux femmes, j'ai tout dit. Tout, poète de la dune, sur les bords de la Sorbonne. J'ai tout dit sur les pistes de coquillages brûlés par le sel. J'ai tout dit sur les jours dévastés de mon enfance. J'ai tout dit. Si la trempe, dans la trempe de chaque parole, attendre est un mot d'ordre, je jure qu'attendre n'a plus de place dans mon ventre. Il me pèse le mot. Le mot attendre me pèse. Il me pèse dans ma liberté et dans la phrase qui sonne chaque soir de l'aumônerie vers la rue. Le mot me lasse. Le mot attendre me lasse. Le mot attendre me lacère. Il me blesse et me laisse perplexe. Parce que dans mon chant, le temps n'existe pas. Chaque jour qui meurt est un poème à naissance de la parole. Et les mots s'ouvrent comme un bouquet de cœur quand la bénédiction se pose sur chaque syllabe. Les mots ricanent sur la peau ridée du fleuve comme le blues épileptique des vagues. Le mot enflamme chaque carreau de mon sang. Wallahi, depuis le boulevard de ma voix. Et j'ai droit à la parole. Puisque désormais les mots ont priorité sur chaque morceau de ma mémoire, sur chaque quartier de mon corps. Et je veux parler, parce que parler c'est vivre. Cette fois, l'alphabet m'a strophé, 1000 fois les mots m'ont visité, et le poème ne cesse de me supplier à chaque tournant du rêve. C'est fou. C'est fou. C'est fou ce chant qui me piste depuis l'enfance. Cette peur obsédante d'être un poète en sursis m'habite. Je ne sais ce jeu où l'horizon repousse sa façade au toucher, comme si l'hiver ordonne, qu'importe la chaleur des barricades, je reprends la course de mon rêve récidiviste sur les paliers de ma ville de Lens, car la vitesse du temps est supérieure à la mémoire de l'attente. Je cherche partout l'objet désir pour soustraire la torpeur incrustée dans les visages nés de nulle part, que les promesses fissurées fermentent dans l'apathie.
Les vies de ma ville continent s'alignent en horde et reniflent le chemin de l'eau pour lester le poids du présent. L'appétit ne s'arrête plus, il s'allonge infini dans l'opulence corrompue, donnant à la pénurie son ventre asséché. Je ne peux plus détacher ma plume sertie à ma main pour donner à cette bêtise infinie qui sous ma vie continent sa souffrance amnistie. Et moi, j'ai choisi d'exister un nègre authentique dans la citadelle du temps. Je me garde de valider l'erreur avec des mots politiques. J'ai cessé de marchander vos rêves au marché du livre, car au terme d'un long voyage dans l'écriture, je n'ai plus besoin de crier mon existence. Je souris aux mots hallucinés. Sur les mélodies sacrées de mon enfance, j'ai mis mal dans la tourmente de Joël qui régorge de femmes. Et je pense à Mushima, je pense à Pablo Neruda, je pense à Shevchenko, poète, porteur de cargo. Je vous apporte à la bête, Salmon et le foin, car les hommes d'émission de la foi, oui, j'écris mon forge ovale pour parler aux nations du monde. Qu'on m'écoute rugir. Et je veux consistance des pierres pour résister au choc, mon cri cadenassé. J'ai vu un échafaudage de ferraille, j'ai pensé aux ruines de la guerre. J'ai vu des yeux brûlés d'alcool, j'ai pensé aux brigands affameurs. J'ai vu des bouchers maladroits et j'ai pensé aux assassins. J'ai vu des taxis toiser des clients et j'ai pensé aux horreurs routières. J'ai crié de fatigue viscérale, mes doigts comme des baguettes accrochés sur mon visage. Et là, il paraît que je suis tombé dans la transe du feu comme un nègre du Brésil. Mais rendez-moi heureux. Rendez-moi heureux avant que je n'aille finir dans l'absence le reliquat de mes jours. Rendez-moi heureux avant que je n'aille m'annoncer dans la bouche des fusils. Rendez-moi heureux, mais me rendre heureux, c'est devant le spectacle du fusée, c'est arrêter la course du sang. Le viol, le vol, l'assassinat, l'injustice, la peur, le mensonge, l'hypocrisie, le détournement, la guerre, la traîtrise, le despotisme, le népotisme, les coups bas, les coups d'État, la faim, la misère, les maladies, le blanchiment, les déséquilibres. Rendez-moi heureux. Et la verdure, de lèvres, plus d'abeilles, plus de fleurs, plus d'oxygène, la pluie retourne au ciel. Les volcans arrivent comme des orages. Qui décompte à le jour les billets des anniversaires aux bougies compilées en Bruxelles. Au même temps du jour, le temps méprise de son allure et les joies chagrines de leur pourtant de libre. Il me faut retrouver la blancheur de l'innocence qui ne s'achète nulle part, dans ce coin de la terre, perdu dans la couleur de l'espace. Le songe se révèle la nuit, le temps n'attend pas le temps. Je parcours ma dune de moissonner, des lisières humaines, pour un arrêt à tant de temps d'arrêt, ma pause devenue insoluble dans l'espace quotidien. Une année s'annonce sur les ciels de l'espoir. La chance s'habille en nouveau nez, scintillante sur les armoires points de lèvres. Demain, tout le monde doux naturel dans l'oubli de la folie du temps. Les hommes, oui, nous-mêmes, revivons nos passions du faute. Qu'importe les artifices de la menthe, nous serons nous-mêmes. Lumière du village qui me ravage, qui m'offre ma solitude sur mon oreiller de veille. Mes nocturnes se blanchissent.
Je viens au monde pour te célébrer. C'est l'aube. Je suis venu au monde pour te célébrer, femme divine. Et déjà les étoiles sont debout sur le tapis rouge du ciel. Les feux de la nuit annoncent le réveil des cerfs. Et ta bouche s'éterre dans mon chant comme un soupçon de mandoline qui s'endort sur le corps de la baie. Tes yeux sont une infinitude de parures oubliées sur les apparences mystérieuses de la mer. Tu es la pierre ébène sur les orbites que je regarde comme encore irréel. Les choses fourmillent sur ma peau si pleine de tes doigts cylindriques. Je jure, maman, que je n'en avais jamais rencontré des câlins aussi liquides, des touchés aussi folâtres dans nos nuits espiègles. Mes rêves sont poivrés et je sais te dépiécer ta strophe, car tu es mon grévière. Et je sais compter tes voyages sur les routes de ma langue. Je sais compter la polyphonie de ta chevelure que fouette le vent des aurores. Tes jambes sont des points lumineux que je déclame sur ma lampe de chevet dans mon temps perdu. Et pourquoi se cache-t-il alors les reins derrière ton foulard de séraphin? Ils sont libres et majeurs pour se déployer où ils veulent dans mes mains musclées. Au prochain galop des vents, je viendrai me blottir en silence dans la chaleur furibonde du sang rassasié, pour prophétiser les abondances depuis la spirale oscillante de la coupe. Je viendrai te murmurer à l'oreille du cœur la sourate du bonheur, oui, pour que le bonheur explose sur le monde, Joe. Il faut bien que je sois la clé de voûte de tes rondeurs pleines et frénétiques pour prévenir le gâchis. Ma peur s'est déclenchée en t'aimant les tes erreurs sous l'équateur. Il lui fracture subite sur l'autre rayon de ma mémoire. Le temps repousse chemin et reprend ses routes sur les hautes falaises de ta poitrine de bowling. Les torrents de musique venus de la savane se déversent sur tes déhanchements indiscrets. La galopade séraphique de nos étreintes s'enlise dans la douceur angévine de la poète, Joe. J'aime la coupe orangée des yeux verrons, Joe. J'aime le parfum du muscadier dans tes cheveux de lavande, Joe. Les nuages dorsalés sont pleins de ta lumière enveloppante, Joe. Je ne cesserai de chercher où tu me sembles source de félicité. Je ne cesserai de scruter leur harmonique où tu transperceras le silence de ma nuit comme un éclair de Moran. J'ouvrirai mes yeux pour regarder le monde en toi. Partout, oui partout, sur la blancheur des bordures d'océan, les grains reconnaissent mes pas pressés.
J'ai parlé aux mouettes et les sons des sirènes ont relayé ton nom à travers tempêtes et ouragans pour te voir dissoute dans l'amplitude de ma douce fureur. Fauguier, sais-tu à ton absence que chaque crépuscule est prélude de tristesse où ma nuit s'étire comme en fond l'agonie. Mes lèvres me réjouissent, remplies de ton essence. Je suis debout comme un baobab, le regard de mon cœur troublé dans la nuit de ta splendeur, pour crier jusqu'au fond de ma joie quand, enfin comme un rayon du jour naissant en fraîche lumière de ma nature apprivoisée, tu me viens dorer, m'enivrant de ta douceur immense pour me remettre ma vie d'homme. Je te vis en attente essoufflée depuis les socles du jour et de la nuit. Tu es soleil de mes horizons. Mes plaintes n'ont plus de bruit ni de larmes, mais mon regard cible est ce que mon visage offre devant les visages qui ne te voient pas. Je chante ton nom de sérénade, point besoin de musique, car ma voix à ton nom est symphonie que la somme des clés ne peut offrir. Fauguienne. Je ne veux point connaître ce qu'est l'amour. Je ne veux point parler usé à douce douceur, mon cœur engrossé. Je veux habiter sa loge magique, où le temps n'a ni moi ni an, mais un visage à sillon de joie, aux racines de fourrure. Tu es le puissant faisceau de mon désir. Tu es ce que personne n'a jamais été et ne sera pour moi. Le sang chaud de mes veines conquérantes. Je ne cesserai de te chercher pour exister dans tes bras multiples, aux caresses de désirs majeurs. Je suis venu pour te chanter ton visage lunaire qui se mire dans les récitals des albatros. Et je roule torse nu dans le sud de tes bras romanesques et me prélasse sur l'infinitude de ta beauté. Princesse de mes nuits délicates, jure, le moment du temps était le verbe, mais au commencement de ta charpente était ma délire. Je sais que ta beauté survivra au chaos des siècles pour fermer la marche des prophètes. Je suis venu au monde pour t'aimer. À mon naissance, j'avais élu domicile dans la pluie de tes baumes, car tu es mon ange d'exception. L'homme cherche sur les lignes de ta main généreuse comme dans un lieu de silence. Je fais le bilan de nos ébats et de nos rêves à la croisée des lagunes, dans le secret des nénuphars et de lotus gris. Les mangroves se mettent au garde-à-vous, comme une mare armée de majorettes à chacune de nos visites méridiennes. Je suis venu au monde pour t'aimer. Ne l'oublie jamais. Oui, t'aimer sans arrêt. T'aimer comme un fou. T'aimer tout seul devant Titanic, effaré à quelques coudées de l'Atlantique, qui nettoie les squelettes des paquebots derrière le quai. J'ai ouvert au crépuscule du monde les portes de l'horizon pour que les dauphins jubilent avec nous sur l'eau orangée de l'océan. Joe, n'oublie pas, je suis venu au monde pour t'aimer. T'aimer et repartir en toi pour toujours, sans jamais renaître ailleurs. Dans le grand livre de notre vie, sur les parchemins du monde, il n'y a qu'un seul mot, un seul, qui passe et outrepasse les saisons, un seul, qui peuple les cimetières. Je veux te célébrer, femme continent, pour que le poids des rêves ne fissure plus ma mémoire, pour que les nuits ne frappent plus à ma porte. Je veux te célébrer comme une note de blues sur le tam-tam des éclairs, et je n'entendrai plus jamais, t'aimer toujours, sans arrêt. En vie, dans mon délire puissance,
Sur ton corps de 1000 chemins aboutissants, je choisis les 1000 chemins de liberté pour libérer ma parole désarticulée de ma voix de choc de finition. Tu seras l'unique fragrance sur ma peau. Je t'ai connu et aimé, et voilà pourquoi je te chante, femme irréelle. Depuis le commencement de l'alphabet, dans la prosodie du cantique et de l'horizon, je m'oublierai volontiers dans tes étreintes de velours, jusqu'au prochain hajj des pèlerins entre Safa et Marwa. N'en déplaise la colère des bêtes sauvages qui jettent leurs crocs au vent courroucé, qui paniquent sous la fureur des incendies. Je suis venu au monde pour t'aimer. Appétence au goût de rose, les nuits azures, mes poèmes blanchis par l'aurore de tes yeux couleur des cierges. Je suis une chose façonnable, au gré de tes doigts de plumage. J'ai invoqué ici la plus belle des strophes, de Ravel et de Barreto, pour célébrer nos noces nuptiales à l'ombre des anacardiers. Mais le parvis est si plein de ronces. Point besoin que je te dise que ta vacance m'enlève le lien à mes souffles. Et tu sais, nous n'avons plus besoin de paroles. Le yeux conjugué approuve déjà l'option culminante. Et ces regards qui n'ont pas compris quand tu me nommes et que tu embaumes tout autour de moi, ils n'ont pas compris quand je marche aveuglé mais pas s'ajustant au ciel. Ils n'ont vraiment pas compris que les astres m'ont parlé au soir d'une bouche d'étoiles descendue du ciel obstiné pour nous confondre dans l'infini chemin de la puissance. Et quand je ne te retrouve pas aux portes de mes rêves ou que tu t'extrades comme un caprice de femme, l'angoisse fuse à mes jambes, à mes mains, à ma bouche, à mes yeux. Je deviens chair de pierre. Et lorsque, hors de l'obscurité, tu me reviens avec rêve épave, trouble ma vision de toi, je me cherche obstinément dans les arcanes de ta féminité pour être seul répondant à tes faveurs. Tu souffles le vent de la délire et que tu deviennes douce et dangereuse dans l'hostilité de l'imparfait. Quand le soir je te retrouve, fleur à sève, au refuge, notre rêve, je ressens la puissance de mon corps envahir l'immensité de la nuit pour te vivre et ne reposer ni mes entresoufs vers la déroutante terminale de l'amour. Fleur à sève,